Гэтай васьмікватэрнай трохпавярхоўцы на вуліцы Сонечнай у аграгарадку Мір каля 30 гадоў. Роўна столькі ж пражывае ў ім Тамара Вайцяхоўская. Кажа, пасля капітальнага рамонту дом не пазнаць, стаў як новенькі. Конечно, проблем было много, и крыша протекала, жильцы вот все звонили в ЖКХ, и дом был такой невзрачный, и сыро очень было в квартирах. И мы с 2014 года писали в ЖКХ, чтобы нас поставили на капремонт, и вот наконец дождались. Жильцы все очень довольны, потому что нам стены утеплили, балконы утеплили, окна поменяли. Очень-очень тепло теперь в квартирах. На капрамонт гэтага дома пайшло 136 тысяч рублёў. Пасля завяршэння работ жыхары таксама за ўласныя сродкі з дапамогай работнікаў камунальнай службы абнавілі пад'езд, скарыстаўшыся паўгадавой растэрміноўкай. Капитальные ремонты жилого фонда выполняются согласно графиков, утвержденных райисполкомом до 2020 года. По этим графикам в среднем каждый год делается капитальный ремонт четырех многоэтажных жилых домов. В этом году, значит, на капитальный ремонт планируется освоить 500 тысяч белорусских рублей. Яшчэ адзін з аб'ектаў, якія не адзін год чакалі капітальнага рамонту, 18-кватэрны дом на вуліцы Магучына ў вёске Арабаўшчына. Работы тут пачаліся яшчэ летась, зараз на стадыі завяршэння. На правядзенне будынку ў парадак выдаткавана 267 тысяч рублёў. Дом строился в начале 60-х годов. Естественно, крыша и балконы практически пришли в негодность из-за длительной эксплуатации дома. На данном этапе выполняем работы по демонтажу старых балконов и возведению новых. Все работы выполняются в срок. Акрамя гэтых дамоў, капітальныя рамонты жылля сёлета правядуць у вёсцы Петкавішы і ў аграгарадку Мірны. Алена Ракуць, Евгения Мороз, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».